kita mau mengukur di salah satu konsumen di perumahan Anging Mammiri, Makassar, tepatnya di Hertaslin. Nah, ini kita sudah masuk di porosnya.